lheh jengin ahi. Hiche chu kahin sei tan tin. Hiche hi Vangkhat Inpi nu, anu Khoneng in ana simpeh ding ahi. Hichan chu tante, seikhel seival um le, nei ngaidam uvin. Tuni hin gel pha louvin, kei a dinga jong chanu kamong hin, kei chanu nei khat hi, ama jong thei pon a dalou khat hi ham, hi ham. Tuni hin, thina nikho hijongle, kana thisona nikho, lunghemna nikho hijongle, mi jat jat sa le thanga, ngailu chang chang hung kal sunga, lai khosung ho mite hin, kabonchauva insung mi hin, hitabanga Pathen vahchoina bonsah te ama tong damsah ama tong tah hijongle, ngailutna jal a khom khom thei a Pathen program hi, mihem program ahipon. Pathen lungsetna phattheibohna sangtah achang jal in, amasapen in pao Pathen kathangvah ahi. Kipah um kasah in, ama hi adam lai hin Robert, adam lai a ahat lai hin, Hengbung a hi hung hung ji, pon tamtah po jin a, aju dingin, committee hon jong alah peh jin, kei koma jong kei kha in, kakihouna dam lai chu kakiha. Komin ama toh kei jong, sanam khat a hin ko kamang komin mi phatah, mi chingtah, lhagao mi tah a kahet in. Ahile, Pathen in alungset uvin, chapa phatah mong phatah jong apeuvin, tuhin ajou a houlim masanu chanu asei in, nungsah tah tute ho adon a, insunga nomtah Pathen thangvah jing ahin, kum man phat tah in, ama hi leiset hin kol jin a chu ana chai ta. Anatna jong sotna sot ta. Chate, moute ho, tute ho, te hon jong, khatchan ajen ho jong kahen in kajah in, kei bou kahin kahung jou lou. Amounu Kimneo nungjui ding kati jongle, kamimo in gari toh nang jong kahung jou jipon. Tuni jong ama leiset hinkho ana vei chu jan ni la pung 2 langa ana vei dan ahin. Kei lou langa hon themthem bon lou langa kache in, nilhah kho kaha bol dan jan hi chu natong chu. Kho jinga kahung in ahile, katunu Kikim in ana sei le kajah in. Jan hi chu kahung ngenge le ama nung kajui ding. Kahet lou hin, na jong um lou. Kho jinga jan hi jong le tuni hi kahung kalsung hi insunga, kamounu Kimneo dinga chu, Robert dinga hi anu neo hin, Hengphung a che Kimangboi, anu let hitan tuni umlou tuni. Hijin apalen hi, pita kola kona lentah ahung lhung a kha. Kha sam hoi lang che jong tapon ama jong, hin tumang mi hin. Anu len la, kola Delhi a umna la in. Koimacha keiho insunga chu hung thei umlou. Kei hi, mimo lheh jongle, kalim be nangin, tunu Kikim in gari ana solpeh in, katupa Satkhoi in ana tol in. Hijeh in keiho, khat le ni kahung kalsung in Saphung maina a, Kikim tepi a, anu jong ahung in. Hiti chun, ngailutna jal a kahung kalsung ahin. Robert nu hi, chang khat chang ni ho, lou a pe lou hi chu, kasah hin. Hijeh a chu kahung tin, seikhel seival um tale Pathen mina ngaidam utin, ngailutna jal a pon khat sin pe nge. Adan chu 11 akiti in, amavang seilouva point mong an chang ani kha jeh in minute 10 tabang chu ivaidep jep tauvin ahi. Hijongle khohpon kin thempu Reverend T. Thangkhosei Haokip, Pastor KBC number 19. Kin lamkai kiti chu khonei het ding kahi in ahin, kahung kihel lhon ahin, ama houbung kin a hung pan kit ding jeh a chu, Phatpetna la ina sah khom diuvin, houbung la number 221, last page program a chun aume. Hichu isah chai teng ule, kin ho lhandohna. Hichea chu keima kahi ding ahin, hilai hi Jamtah Reverend K. Kilong, Pastor, KBC Salem Seikur Central Church, aman eineipeh diuvin temna kanei masan ahi. Hichu ahung kichai tengle houlimna, insung mite hintin, pute, tute, chule khonei houbung ho phat hung hi intin, Pathen jan in bonchan hing u hitin. Houbung la 221 sun ni kemlouna gam chu sao hite. Nabonchauvin, lunggil tah in nahin kithopi uvin lang keiman hoging in Pathen henga lhanna taona hin nei tau hite. Tonsotna, kahinnau le kadamnau, ka Pathen u, namin kathangvah uvin ahi. Tu kiti nidan hi keiho phat sung ahi. Ajou kiti nidan hi keiho a dinga vang seithei phat ahitah lou jeh in, nalungsetna lhagao khat cheh chun neiumpi uvin lang, kalah uva hitabang boina thei ho jouse a kon jong chun napanpina hin ngeh a hichanga chu kabonchauva thalhenga eihuhhing u ka Pakai u hingjing Jesu mina katao u ahi. Amen. Lungmon umtah taona, Jamtah Pu Reverend chunga kipa thu isei uvin, tuin phat aban ana chalpeh tau hitin, houlimna, insung mite ho phat hung hiding ahin, amaho ahung kichai tengle pute hiding ahin, pute ho jong kigosa dima ina um diuvin temna kahin neijin ahi. Tuin program a um bangin insung mite houlimna phat mun chang dingin ikou tauve. Kipa um lheh jengin, dinda jong ahithei hiten, katha se ta dinda se hita. Ngaito le. Kiding behseh jengin, thase jong hung da ding hitam iti jongle la. Ijipi thi a, boda, jenga pong da, ina mong jeng jong chu, lung kasa. Kahung le kalal lheh jeng kei damlou sa sa kahung ahi. Pathen jal a, tute ho phatna jal a hin tu tu ni kan ni tu tu tin ma ho tu kan sei sei ahi. Tuni nikho hi tabang phat pha hi tin Pathen ahi. Ken jong nangho jouse Pakai minin sun pha kan pe uve. Ka kipa lheh jengin, sa le thanga um, insung mite ho ahi. U le nao, tu le chate ho sopi. Gol le paite ho ahi. Tuni nikho hin ka ngaito le, ka kon kho a ngailut um tah, Tehsepi le ama hi, kiche jongle amani hin kei welcome ti hi. Tun kiche jongle kei welcome ding jong um mang lou ahi ta. Kisei le, kan sung mite hon, ma jong ma khan in tin, ahi chu, natong som chom ahi pa na hi. Mihem in nai ha toh behseh le, koima kingai thei lou. Hihin ka ngaito le, neinu hi, kit kasa mama jeng, kache jouse le, e u, ta le ho kiti hi, ama le ka hi. Ahile, kachol le, i vang chu, kachol ho hi, akilung le. Khat le kihol ta, kati, kasei kha. Ahin tulai hin ka ngaito le, kei. Khat tu khu ka kijol le, pasal khat tu kijol kha dang kati. Ka chol cheng ngan chang hi phat kin, nunga jol tu ka he ta hi ti. Ati bong bong ni ni se. Hinkho hi ache dan, Pathen a, ei le ei kiseh lim lou a, Pathen a, ei le ei kipe lou a, ei le. Tabang dou ha dan hi. Athong na jun. Sei masa ho, sei masa. Doi ma chai. Kum khat tabang hung chal ha, ni te. Na hahsatna le, na genthei le, na so le, na sia kum ding ahi. Hi ta na ba. Kei jong kum khat sung chu, kum sa, ka se, kum sung jong lam ka se. Tu lang la ka lung hel che, hel che jong, ka jinu aphat dan hi ka het che, ka het che, ka het che jong. Masal jep jep ka hi. Ka ti e. Ei ni ho. Si, si na jong sa, si, si, si. Hichun, tuni hin sa le lhanga hung. Houbung mithi te ho nahi hin, u loi le u, u nu ngailu a hung, u nu ti, u vat ngailu a hung, u nu ti, le. Athong ngailu a hung, u nu ti. Hichun, ahivang a, abul chu khat seh seh ahi, u nu ngailu a hung seh kei, u nu ti hi, ahi tin. Natoh diu kho tah tah um jongle, nachin diu, bu chom chom um jongle, nandalhah soh kei diu va. Hilai a lunglut tah in Sadoi a, u Salung a nahung tou diu, chung cheng jong kipa thu kasei. Kakhel ta ho le kalhing lang ho le, jong lang na ho. Jala hi chan kanei u hi, adih din, kei ding hin katute ho, ha kasa le ding hin, katute ho nei ngai dan dan hi. Helhing jipa hi, Hekhol jipa hi, Helam jipa hi. Ana kisuto soh kei ahitai. Angaito le keu kilhung lou lai chu. Amaho ana lhung lou kei ahitai. Bol dinga, toh dinga, lom phal pi jong atoh gam ahitai. Kangaito le. Atute hon hi ngailu dan u kagel a. Amaho hi ipi a kasah jing ti ham ti kagel le. Kalung adong lheh hi. Amaho jong kipa. Chelou dinga kahung kigon lai chun. Helam te loi chan ka in a hin lang pang. Kacham le hela kahung jeng le. Tunia school man kating na ho. Ka in a um leng. Kangthon toh hung kakihou jing ding. Kasei khel um le ngaidam in Pakai Jesu min in kahin tauve. Amen. Tuni nikho hi, kum ja masanga chu kalungthim ahi. Kana koi jing ahitai. Tuni hi. Hung tai. Hiche toh kilhon chun, unaote hon. Nei ngailu uvin. Kagel sanga, pi nahung hi. Nao jouse chunga hin kakipah jing e. Chule, houbung langa lamkai hen lang, gamsunga ho lamkai ho hen lang, chule haosa ho, chule area Chief Association ahi, chule u le nao dang dang ho. Adeh din Robert nu, insung lang mi ho. Nahung kip tabang in kamun. Chule insung langa konin jong, Terngo insung lamkai ho jong jingkah chun, phat nahung nei uvin. Chule adang dang ho jong, nahung ji uvin. Tuni kin a keiho thi nikho a, lunghem nikho a, nahung lunghem khompi uvin. Kakipah jing in ahi, thi nikho jongle. Kei, tila chu thi nikho a hi lhaset ngai mitlhi beh soh thei le kati le. Tuhin ipi ham kum toh kilhon ham ipi ti ham. Lunghopna khat kanei kit in thusei mo hin kahung kigon. Robert nu hi, 2013. Ama hi, masang chu doctor chu kana che che ji hon ahi. Numei nat ho anei in. Ahivangin Isua chu, natoh toh kop thei a, le tia boina behseh chu um lou hi. Chi kum, hung nat kum vang chun, ahile, hung lan le eng tan kei chun asung hi hui phalou ma, hidan a chu kana gel hi. Ahile, ajo na hin, aboi jep tan ahile, achai chai na ma hung lal tan. Hiche masanga chu doctor nei nei ho koma kana che le. Hospital a chu che jong le, hiche natna hi ti jong chu sei lou lou. Neo neo a pi uva le, chong a pi chom lou. Hiche phat na chu Shija Hospital a kitin, lai le ka hung sun, sa kuna jam ma ne na hung kit. Shija Hospital a, ana kimat nop ni sun nilhah chun, insung mi ho toh doctor pan kakimu ding ahi tin. Ahile, kaga chen ahile, ama chu doctor chapang thim khat ahi. Anat dan chu asei gim nei le jengin, anat hi hita, asung sa ta jal ahitai. Jan thei ta pu. Ati le, kom lam cha khe tai. Kalungthim chu sang thei jing. Jesu kalunggimna, asanna, nasatah khat chu ahi. Ahile cha chu RIMS a ana kijen thei uve ti phat chun, kahung doh uvin RIMS a ana kijen, operation kibol le, kum khat lang chu nom in, hiti chun na asah tong hih jongle, anon, tui kai kiti ho chu le, tang tang, kin ho a, kache le kiti ho chu ana bol jin. Ningkum a pat chun, ama hi, alkhat, alkhat chun ahung kit tan ahile. Achai lang hin, doctor pa hin, ama hi, anatna hi ta, kal jep, kal jep, kal jep hin. Tua hi, nang bou nahung ding ama napui, napui lou ding tai. Aphat, ajan ding chu, hithei lou tai, ti ho hi. Asei in, ahivangin chikal val chun thum vei tabang kache pen. Tu chunga nakhah pen a chun doctor ahipoi. Kahe nai, jongle, ama kipa ningin phat chomkhat a ding kati nai le. RIMS a chun admit eibolpeh uvin. Tui ladoh in, chule lou chu khat kakap uvin, in kalhun uvin khat kakap nai le. Hapta khat ha, khat vang chu, anom tah in ahung um in. Hiche vang chu le, kei jong, doctor pa koma che kiti chu kakipah lam tan. Ajeh chu thum vei lang asei phat chun, kasei teitei ding chu nom tapon. Amanu hi, anu, doctor nu koma chu kache a tui ladoh te, kati le, ama chun, eikhohsah uvin. Tui chu ladoh ding a le, bed a on na ahin, hichong chu bol uvin, lou kikapna mun a chun kiladoh. Lou jong chu eijihpeh tapouvin, amasa kijih ho chu tia le vitamin jeng ahitai. Hita chu kihung doh ahin, ahile, ama hin atan ding kon lang chun, doctor a che ding chu angaicha in, ahivanga chu doctor ho chun ajanna jeh hetlou ahitah jeh chun akiche tapon. Ahile kei chun lhakhat tobang beh vang chu um nalai le tia kagel ahin, ahivang tah in ama hin eidalha tauvin. Ama hi athuh hat in, kan phone ahin, akijen sung hin, kum 6 sung ahin, kei dinga anom tah khat chu, sum langa hi lunggim lou kahi. Chate ni Robert a ding boi. An ni, insung chu jong le chate. Neta chu lunggim le la. Ikimansah ji uvin. Achong chu Pathen in eilungset nau khat ahi ti chung chu ka pon. Chan chu hin tin, tunin, akhoh didi ho. Ngailutna jal a, ani kithopi ho. Chule, Robert nu dinga, nungsang langa ho. Ama, ahet jing na diuva. Pon ha kasilpeh nom uvin, hiche chu hin bol katin. Hiche hi, ina ibol diu dan na, hiche amin chu kaseidoh kati. Bepa tubul, chule, Ning Ling, Kolhat, Lam, Vei Ling, Vahkim, Ngaikim, Kolhing, Vahting, Hoining, Tinglam, Vahling, Ninglam, Ningnei, Ngailam, Ningboi, Lhaichin, Lhainem, Khupsei, Hoivei, Neikhonem, Ningpining, Kinning. Le, Lamning, Ningneichong. Hiche hi, jou teng le, insunga bol tau hitin. Tutua mipi lah a, chu, ama insung mite ho chu kasilpeh nom uvin. Amaho chu le kana, Minister pa hin tin, chule, OM le Inpu, Damlal, Seichun, Kimneo, Chengam Seikam, Paotenlal, Thangsei, Thangsei hin, chule, agol ngai ho chule, Nemkim, Themning, Lamnei, Mungja, Neinunhoi, amin lonu ahin. Tun, Minister pa jong, Pastor pa jong, tuni kin a, itong kin na nehung la, uvin, insung miten, achunga kipah jeng uvin, kipah sahna pung kan. Abana, Ohem le Pon cha jong le, loupi tah a, nei gelpi uva, nei sanpi diu va, kasil ni ben e. Abanin, Lenpu. Lenpu jou teng le Jamlal Seichun, Kimneo aban bana, hung pi diuvin, kahin hetsah e. Abanin, achun, ama hung pon alahpi thei. Lalam nung ama la. Abanin Kimneo. Kimneo. Chule Ngam, Chengam. Ngam, pai, pai u. Lal, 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 Lamlal. Abana, Seikai, Kai, Paotinlal. sei kam hung ngai. Hung lou lai le, Paotinlal. Abana, keiho insung lang khat hi, ahin jep uvin lai, Thangsei, Thangsei. Keiho insung ama hi, ahin pen ahi. Ajeh chu, tu chunga na, ama hi, hung kalsong ngai hi chun, amaho lah a, lai mipi lah a hi kaga pe nom ahi. Ka u langa hung lhun phante. Ajou teng le hin, aman, angai ho, abul ngai ho, so, amin ahin sei chun le, Nemkim ahin, Thinning, Lamnei, Mungja. U Nemkim hi hung louna, alahpi thei khat ma le. Khela chu, koi a insung mi khat. Hung lahpi boi. Abanin, Mungja. Mungja le hin, ama hi. Ya. Phat sa, kum vai boipi ji va hi, atum ama sunga hi. Chule, ama hin min lo tunu khat anei in. Neinunhoi. Hichu ama chu mipi lah a, pon silpi nom e. Asei kit mo le, ngaidam nan keima phat sim tante. Tunia kadindoh lou le, hitobang phat pha akimudoh talou ding jeh a chu kei jong, hitobang phat pha hi, insung ho phatna chu kahin lo ahin. Amasapen in, mi hijat pi hi, kanu ngai le thei kanei jeh in amasapen in Pathen kathangvah e. Tuni hi kanu thu sei ding le tamtah sei jou lou ding ahin. Hinla tuni hi kahung dindoh na pi pen hile kipa thu sei dinga kahung dindoh ahin. Ajeh chu kei hi kum 20 hi Manipur gamsunga um talou kahin. Lekha simna BA a patna hita chu kahin sim a, PhD chan. Hiche a kona chu natoh ahin kihol a, natoh kahin mu a kona, tuchan gei hi, pam langa jong um kit nalai kahi jeh a chu, tunia hi kipa thu sei tailou, adang hi sei ding kahet lou jeh a hi, kipa thu ban a kahin sei ding ahin, amasapen in, tuni khoa hi, hitobanga mi tampi in, kanu nan ngailut thei u hi ajeh chu hile, kanu in achate keiho khat cheh a angailut banga hi houbung sung, chutah le, khosung ngailut ahin. Khosung ngailut banga chu hiche gambih sung ngailut jeh ahi. Hitobanga hi tunia adeh a nute hijat pi hi, pate hijat pi hi, ihung kikhop thei u ahi ti jeh in ama jong Pathen kathangvah kit ahi. Chule tunia hung kikhom jouse ban hihen lang, lampi hoilou ahilou le hahsatna genthei tamtah um jongle naphat u nahin suhmang uva, kanu vuilimna kin achaina pen a hi neihung lhahpi uvin nangho chung jouse a kipa thu kahin sei ahi. 13 September chun kanu ahung hadam mo in. Hiche masang chun kapan ahin seitan, ana kijen jen na in. Hiche a kona chu in na hile tu August kichai kon lang hi kum 5 lhing deh chat hitan ahung kijen na hi. Leiset mihem hina a chu dammona hi hahsa lheh jeng in, ahinla hitobang hahsat gentheina dammona kitona a jong Pathen in phatthei eiboh uvin. Insung hahsa te kihiuvin, thinglhang natong a lekha hin simsah, ahilouleh gampam a lekha hin simsah kiti ahah dan chu ihet jeng u ahin. Hinla kanu ahin, kapa ahin, apang tuntun lhonin, eina chom lhonin. Hiche eina chop ga lhon chu, hiche dammona insunga hung lhun kon chun Pathen lungsetna le natohna neocha kanei thei in. Hiche chungchon a jong loinu keng a jong hung pang thei ding, insunga jong eidinpi thei ding, eilhamon thei ding, atehpi kithopi thei ding Pathen in eipeh uvin, insung te, insung jong Pathen phattheiboh kachang kit uvin hiche langa chun. Na, hiche a kon chun kahung kijen to thei uvin, chuti hile tunia jong hi kanu hi sotna umlou ding ahitan. Hiche a chu Pathen kahin thangvah in na. Hiti chun amasapen in hadammo, ahung dammo hin kapu Lenpu masapen ama chunga kipa thu kahin sei in, aman doctor hon chomkhat jou le hung kit in ati jou a chun ama hin adammo behseh tai tai, kho kona kona gari atol a, apohlha a, hiche a kona chu hiche dammona hung khedoh a, hiche a kona chu aban kahin jen thei u ahin. Hiche laitah chun kijen nei jou hijeh chun bat le tham tamtah umin, kalho kisan jong chu kasuh vang hitan na. Kanu dammo hung kihet le, hijeh chu bihi lai hung kipan kahiuvin hinla. Hiche pettah chu kaloinu nungsang lang, kapa seikhosah na hin ama dang dang hon jong sum le pai a tamtah hita chu kithopina nei uva, aban ban a kahung kijen to thei uvin na. Kapute ho jong chu admission adang dang a jong in kithopi uvin, Lamphel a ho ahin, chule adang dang a ho ahin. Hitia chu pu le pite ho, chutah le pate hon hitia chu eingailutna jal uva hitia chu kahin jen thei u ahin. Hiche a kon chun kahin jen pan uvin, kanao aneopen nu jong Bangalore a kon ahung doh in hiti chun lha thum ham lha li ham khat chu phai a kachen thopi uvin. Kachen thopi na thei u chu ijeh inem itile, kapu chun AIR a tongpa, kapu Seikhochon Chongloi aman a in a jong i-umsah uva hitia chu kapansah thei jeh uva chu ol a hung kijen thei kahiuvin na. Hijeh chun hitobang pute kanei jeh a amaho jal in jong Pathen kathangvah ahi. Hiche sunga chun kaloinu hi Moirang a natong hijongle, chua chun car jong ima kinei pon, sum le pai ima kinei lou. Hahsa tah a kium lai chun kaloinu jong hi duty po toh hung kile toh, phai hung kile toh athu jin na. Hiti chun kahin jen uvin, first stage of treatment chu lha 8 ham khat jou chu kahin chai thei uvin. Hiche a kon chun kanu chu kum 1 ham, kum 1 le keh ham chu hung dam ahin. Hiche ajeh inem itile kapute le kaloinu, kanao neopi hin, Lena amaho hapanna jal a hitobang chomkhat jenna thei hi kahin jen dam thei u chu, amaho hapan jal hin, amaho chunga kipa thu kasei in, ajeh chu, seima bang u kei chu, in a umlou kahitan, sum le pai a themkhat pang jongle, Kolkata, Delhi a um kahi jeh chun, hospital Manipur a het bang u chu, JNU hihen lang RIMS jong, anam sei jeng in na, Delhi langa hospital kiti lou hi, Delhi langa chu mi atheng atheng jeng, aman nong tam, hoi jong hoi hin, RIMS a, ahilou JNU ho chu anam ong sei hin. Hiche a chu amaho ana pang kut kut nai tai, tuchan geiya kum 5 sunga hi che jing kei uva. Kei um hih jongle hitia chu ana pan jeh uva hi, kanu jong hi kum 5 sunga chu nomtah a ka umkhom thei uva, ka kijen thei uva, angaichang te ho jong aga vil thei a. Hitia tuni gei hi imu thei u hi ti hi kahin seidoh nom in, hiche keu hilouvin, kanu neo ahin, Hengbung a kon ahung jing kei in hospital a ga visit in ama jong ka lekha simna lai jong, lai a jong aman, ijat ham khat a hin kithopi jing hi jeh ama chunga jong kipa thu kasei na hi. Hiche keu hilouvin, hiche khoa nu le pa te ho, nungah gollhang ho jong kanu dammo lai a chu panna thei thei a, ajenna thei ajen uva, ahilouleh tha le jung a pang uva, ana lai ameh uva, hitia chu panna thei chan a pang u hin, hijeh chun khosung mite, houbung mite nabonchauva chunga jong tuni hin kipa thu kahin sei e. Chule, Achesa lha thum sung hin Churachandpur a hiti chun kakijen uvin. Hiche sunga jong hin Nenem, Neikhonem in hiti chun lha thum sung in aboipi in, kan loinu nao nei hin aboi aboi jing, kei jong ka um sunga jong chu thil dang dang kaboi, kaha boipi man lou kal u jong aman hiti chun avetpi in na, hiti chun ajen in, hita chu 24 hours tabang a chu ama hin tuchan geiya chu ahin boipi in, ama chunga kipa thu kasei in, chutile che keu hilouvin, Tuibung a um kanite kagang ahin, chutah le Songgel a um kani kagang ahin, chutah le Songgel a khosung mite eingailut jouseu, chutah le New Lamka a um kani le kagang ahin, amaho jong Churachandpur ka um sung uva eingailut uva, kakijenna uva jong eipanhu uva, chutah le eikithopi jing, amaho chung jouse jong kipa thu kahin sei ahi. Hijeh a kasei ma bang chun sei tamtah umin, thinglhang natong a lekha hin simte, hung kivahte hijeh chun ihet soh kei diuvin ahah dan chu na. Hiche a chu kanu hi hung pang a, hitia hin semdoh a. Akhohna khat chu, mi hi ateh kempen a athi phat na thi jong umin, ahilouleh aneo lai a thi, chapang a thi umin, ahilouleh agolhan anunga, akhang it laitah a thi jong umin. Hinla kanu thi hi, achapa kei, achate keiho eihin chop uva, ulsa longa hahsatah a eihin chop jou uva, atoh ding jouse, mihem hina a, minu hina a, achate asem ding jouse asem jou a ama umlou chu kapuda in. Tua hi, atupa nomtah a um nalai tah a, tabang na tu jin kei jong sasi in. Hichun ne thim in lang, ahinla Pathen in ama phat atippi in tin, kum 5 sungin hiti chun insung mite toh nomtah in kileng khom thei in, atupa jong ana mu in, hiche chung chon a chun, lha masa July 5 a chun, atupa birthday chu Songgel a kana mang uvin, api jong kipah lheh jeng, apu jong kipah in, keiho jong kipah uvin na. Hiti chun videography, photography dang dang ho chu kipah tah in aneh khomna jong Songgel a kangailut chang, Tuibung a hin hoi mun chom a kakou uvin, hiti chun kana mang khom uvin. Hiche chu ahin, kanu jong hi kajen thei khop uva kajen u ahin. Mi ding chun, anei jou te ding chun, mun tina pu, Mumbai a pu, ahilou Delhi a pu, Kolkata ka um lai chu, kaloi alhom alhom in, West Bengal State University noiya kana um jeh chun. Mun dang a ana kipu thei pon, ajeh chu phai a jankhamna kinei vang chun sum imacha ana kinei lou ahin na. Hiti chun ahung kimachal chal thei in, US a jong mi kijen a, ahivang a chu Pathen phatsah ahilou le koima damlou ahin na, hiche natna ho hi. Hijeh chun kanu jong lhase pon tin, tha le jung a panga jang ho jong, hiti chu pan thei khop a pang in, sum le pai a pang hihen lang, chule thil dang dang a pang hijongle, hiti chu pang khom uvin, tuni hi, hitabang ama vuilim ni kin a hin, angailu chang kikhom khom thei uvin, a insung mite ho jong hiti chun aum sungin, jenna thei chan in kijen uvin, chutah le ngailutna thei chan in kingailu uvin, tunia hi ama jong Pathen in aphat tip nikho hi dungjuia hi eidalhah u hitan, jan hi chu ama jong lhase pon tin, keiho jong kalung oina chan in kajen uvin, hiti chun phat kum 5 tabang sungin kahung lengkhom uvin, tunia hi Gambih nute ho jong, pate ho jong, chutah le mun tina phai lang ahin, Churachandpur lang ahin, chule Saikul sah lang ho, hitabang ama nikho chai ni ti da ha, ama lhah ni chai ni ahi, kisuna hilouvin, ama hinkho a kon kipana, Pathen natohna hihen lang, achate keiho semna hi, Pathen thangvah nei ute ti kahin seidoh nom ahin, thinglel pumpum a kahin sei jongle, hichan chu tante, kipah e. Bolpe ding tha khat amin chu, tunia um talou, nia, keiho dinga kanu, Nu Lhingboi le Nu Lamkho chu, tua hi, policy dingin kahin sei uvin. Amani chu jong pi van lang, ama mina pol khat jong la, kipah in te. te a ding la, man te. Ala thei ka. Le, nia, conduct hi bolpi u. Tua kan het de kan pu, tu pa pu, nang jong pu khat, ka sen pi nom ve. Kipa umin phat aban ana chal tauve tin, tuin houlimna abana pute phat hung hin tin, pute phat ahung kichai teng le tute hung hi ding ahin. Tuin houlimna ani channa pute phat ana peu hite. Nei ngaidam uvin, confuse kasi jeh uvin. Confuse kasi kati chu, pute hi, Kuki society a ni um ahi. Robert pute phat ham, ahilou Robert te dinga pute phat ham ti chu, kana them lou jeh chu ahi. Hiche hi, ipi chu le. Robert pa pute na sei ding a, Robert na sei ta te. Sei masa in kati. Hiche hiti tabang nikho a dina, houlim ding kiti hi, kalungmit a, kana musa. Ajeh chu, ka u dammo na hi, ken jong, kana het ahi, kei jong, ka kivil ji ahi. Nikhat le, hiti tabanga, mi kikhopna, chule, hiti tabanga, houlimna kinei ding hi, kalungmit a, kana musa ahi. Ipi jongle, hitabang phat eipeh uva, mi ijat kikhop thei uva, ama ngailu ding, ama phat jal a, ahilou le, Pathen angailut jal a, mi ijat ahung kikhop thei jal in, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Ka u hi, hoicha kapat a, hoicha kachai dem ti hi, kasei thei hih pen, kei jong, houlim hahsa kasa le. Kanu le kapa eidalha tan, hiche chu achom in kakoi tan. Hiche sopi chunga aumlouva houlim, ani channa hi. Kanao Boisi aumlou chun kana houlim in. Tu hi ani na, sopi numei thum kana nei jin. Tuni eidalha tan. Tun khat seh seh kanei jin. Ipi chu jongle, Pathen in, hinkho hi, ama khut a um ahin, Pathen in adei phat phat a kina, no, phat chu ama. Amasa kasei nom chu le ka u hi keini kahung kikhoukha ho dan hon hi chomcha kaga sei nom in. Neocha kahi lai chu keini kisang tabang in kana um hon in. Thingphai a kana chen u chun kanu le kapa hin atong hat tah in ahi hon in. Phailei na atoh ji hon ahi, ka u hin eina don ji ahi. Neocha khat ahi. Ahile, go aju phat chun eilupsah in, alhang ho ahung long in, kanu le kapan seimang mo. Amani tu nom tapon, sa tua kaseidoh lou a le, kaseidoh kit lou ding ahitai. Hiche, go ha jo aju phat chun ahile, kei lang chu lhang ho ahung long tan. Hiche kei, ago lang a chun, khat eilidoh in, ama go la chun alung in. Hichu kanu le kapan amu an chu lai na hon in. Hiche chu, kanu le kapa umchan hon a chu aseimang mo na hi. Ka u hi, isei soh kei uvin, mipha ahin, ajo chana ho lama lut mi ahi. Koimacha toh kina khalou ahi. Ama tabang sopi kanei jal un, keiho insung asopi cheng, aphung chan khompi ho jouse ama jal in kakithangatpi uvin, Pathen kathangvah uve. Tuchan geiya khatvei cha anungsang a jam khalou. Ahilouleh anungsang sese lou. Robert pa ho hi akam thip in, Ahilou le asei ding tabang jong sei, kisei jou lou. Hiche sei, hiche chu, hitin aum e ti gasei a hijongle chun, themchan imacha sei be lou. Ama chu Pathen a gamlhom te dinga asei u ahi. Ama ajite langa chu na, pangcha khe jeng e. Hiti tabang numei chu ahi. Chule, ama hin, hoilai hijongle, ajiten hilai che diu ahi, hiti bol diu ahi ti, ti a chu, kiphut tah chana pang mi khat ahi. Hiti tabang numei hi, eiho Kuki society a, ama tabang hi, numei hi tam le, society, eiho society sung hi, iti sei ding ham, ikhantou chom diu, chule, insunga jong chamna um ding ahi ti chu, katahsan in ahi. Abana kasei nom kit chu ahile ka u hi, ken jong, jani dung chu kajo chan in, adammo a jongle, gari in nei u lang chun, gari a kapu in, kapu le na dammo e tiu le, akiche in, akipul lha in, phaiya, achonte le ka u te kanot khum ji a. Kei chu kakivah mang kei ji ahi. Amani jong kanot khum teng le amani jong upai nei hon ji lou teng le amani ta chu ana khohsah in hospital a ana pui jiuva hita chu ana bol u ahi. Masapen in, tuni lamkai pa hin kin thempu a ipanbeh peh jiu pa sopa hin chule hung kikhom u le nao bonchau salam kahin peuvin, Pakai Jesu Christa min in ngai ache Thonghulal nu ingailutnau iga musah u chun, insung dinga jong lungmon ahin poh ding jong chu kagel in ahile pha kasa lheh jenge. Ima seilou dinga chu, Hoiningning pa koma jong chu kanao jah jong chu kasei ahi. Ahile, lomlou sana, ahilou le lom e kiti mai le, eigel dan uva chu. Pon khat chu eiga silpeh u le, nao mina chu tuni umlou, ga thip thip ding jong chu mi khat tou jong chu lungdong inte. Pu Chongloi chapa khat tou jong hitam eiti jong chu kagel in ahile, themkhat beh ga sei theng lou jong chu khoh kasa in, hung dingdoh khoh tan ahi. Ahi, pute hui Thingphai te kiti uvin. Thingphai a haosa chu Pu Ngulzalhun ahi. Pu Ngulzalhun Chongloi chu Thingphai khosatna ana pang a, ama chun chanu anei lah chun ni hi, ana jin ni jan in cheng lhon ahi. Chu keinu chu alen jo. Jeng le Lenpunu hi, Lhingkhonei nu hi, aneo jo ahi. Vangset jeh ham, ka hamphai ti hi theina um am chu kagel gel jeh in. Kapa umlou jeh chun, ka in niu chun, insung khat bangin kahung um uvin ahile. Tuni chan gei hin, naote hon, a upa bangin eigel uvin. Ken jong naote bangin kagel jing jingin, chi khat chu kanei uvin ahile. Kikhen mo in ka um uvin, khat khat chu vana lungdong jin, mi ana kidong tu loi jong ana um jin. Hiti chun kahung kivop uvin ahile. Ajo a Motbung a cheng, kei bana patah chu Lhunkhomang ahin, Nengpipa chu toh keini seh seh ahi. Insunga kapute insung jong ahin, chule keiho insung jong chu ahin. A keini seh seh chu naova chu kana um lhon le. Eimu jouse chun eidei uvin, kapute insunga chun. Pute ho jong hi phabep pi chu um uvin, tuin kapu min ga kisei jing tele Ngulzalhun. Pute ho kiti mai intin, na ucha ho uvin. Adalhah ana hitauvin. Apau ana hiuvin. Ipi dinga, chi dinga, ilhi lun lun diu ham. Ajo a napa uvin, in neipa in, sei masapen pan sei banga. Nuina thei jong hol uvin lang. neibe thei um jongle neibe ding ngaito uvin lang. Hinkho hi bulhing tah iman diu chu gel u chu. Amavang ijat nei un lang hijongle chun, napen nanu vang chu Thongulal namu kit lou jeh tan. Asei ta o. Kei jong jan thah kahung hin, ahung toh kibang jing tan. Pon khat kahin kipoh le, kapon poh jong chu kana hepha tapon, ajo chun kagel doh in, kachanu kala doh in kati. Chu jong chu kaga silpeh nom le chu kaga kati. In, tuni mang thusei pon khat khat nahoulim lou ding ham ati. Houlim nge kahoulim ngap chu ahi kati, ahivangin tua ka un asei banga chu. Avel a, ama thu hi kisei kit talou ding ahi a chu kahung den doh ahi. Kei hi ka u hi adam lai sunga hi kakachai tapoi. Ahivang tu chunga hi kap talou hel dinga kakigel tha. In a pat a kahung a chu, kalhi hung doi jong le kakiphet ngim a, kakap lou ding kati ahi. In kahung ding. Silai leitol kei jong kakap poi, asung kalut le. Kap lou thei ahi tapon ha, kakap. Chu kakap ahi in, ahivang tu chan gei hin, ililung jong tang jong tang thei talou khat ahi kium in. Ajeh chu, ka u hi mitheng tah ahi. Nikhat na ni ve kisil kiti hi kihe kha ve lou. Anungah lai hin kei neocha kanungah lou lai hin. Khosunga hin ipi function ham khat aum e, Christmas lai ham a. Chua hin, thina first la la a chun ama jong hi, ama toh hi Gangpijang a hegin chun first ala hon in, chuchu nikhat hilai hin adammo sung hin kana seidoh uvin. He o, ipi te prize napeh u kati le light boy khat khat eipe ve. Ama hi, thin jong hi theng mong mong ahi in, kei hi kathase jin, eipoh poh jin, kavon kisan eisohpeh ahi tin, ko kin mang poh poh ahi in. Nikhat jong eipho kha lou. Nikhat jong eihouse kha lou hiti hin. Kei hi kathase jin, jingkah jong le kathou nom ji pon, ama hin chang asuh ji. Asuh chai kon le kakitho jong le, eipho ngai lou mong mong le nikhat chai. Tin ajinei jong chu, kei jong kalung ahel in kakap, kakap jin. Hilang a jong hin kahin jui peh jin chang abu ten kahung phun. Chomkhat khat kaum in kakile kit jin ahile aban kei jong kahung nei tan. Hiti chun mun chom chom a kihung um vang chun ama hin chate khong kha ana ding jeh hin, ama khong sum le pai hung boi phat le. Pon akhong in ti chun pon tampi tah tah hi ana pon ahung bus a genthei tah hin ahung ji. Chomcha khat jou le ahin khon kit ji. Ahung lhun teng le boi nanao, nachapa thot ding sum kanei lou chu. Jat jat neipe in lang. Nangin pon hi nakijoh doh o. Ti sum kanei lou le kaloi kakol koma, koi koi koma kathum a. Kapeh kit ji, ti chun. He o kijoh chai lou lai nahung pai kit in. Pon hi, nikhat na hi, pon khat hi ni ijat nakhon mong mong ngam kati le. Ni thum toh ajing jat hon phat le kajou ve ti chu, Saiphikhop khat. Ti chu jing a khon kit chang kama kikhong nom kit lou khat. Hitabang a chu pon khong mi hi pai. Hiti hin hinkho kahin mang hon in ahung teng le hin. Insung thu ho teng kakihou hon in, jal khom khat na kalung khom hon in. Kakihou khovah ji hon ajing le chun ama jong hi bus chunga kalung lhun in kei kei ji ati ji. Kei jong ama che ni le chun ti chu kei imut suh ji. Nilhum keiya chu kingoi jeng ji hiti hin hinkho hin kimang in. Ahile, ama hi, phat chomkhat jou hin hiti hin, Robert hin ji ahin nei tan, ji ahin nei hin kipah tah in ama jong ahung in, kei jong kipah tah in, Shaktiman a mi tamtah kahung uvin, golvah thupi tah kibol, akibol chai chai le adammo hung kipan jin. Hiti hin ahile, adammo, akihetdoh masang, cancer ahi kihetdoh masang ama chu a-oi themkhat khat hi, ama hin gastric kanei ahi atin, chuchun Robert pa chu hin kidang tah hin ahung in. Nidang a kipa thu ho jong sei kha be lou chu eilhah an dan hon in kagel jin. Sa an chu hon in, maicham khat, taona khat mang ute ti Robert pa hi ahoulim in. Kipa thu nachapa golvah jong ibol chai tauvin atin taona amang in sa chu kana khom. Ajan in, Kalup diu phat in, he o, nang achom alum in Robert pa hi jao kham khat kakou peh, nang cha lum kei ko, kei le ka u kalup ding chu, kati le, lum no, lum no, ati. Robert pa hi sei sei mo ahi. Hichun keini hi kalum khom hon in kakihou khovah ding chen hon. Chuchu ka in a agi achaina ahitan. Abana, phone a kakihona chaina chu. Lamka langa tuchung ana hing, nidang a ana chu ahile, kahung jing jing, chomkhat ni thum ni li, alou le hapta khat cheng kaumpi a kache kit ji, dang lamdoh kit ji, tuchung ana hi, ahile, ka u Lenpu hin, Kimboi, Kim damjou mong mong tahite tuchung mong mong vang hi atin ahile. La lam ho jong hin seipeh ta chu kahung in. Chu kahung masang chun, tua Lamka langa akijen na hin. Phone ni khat hi ni beh hin bol chu. Ama in hin bol ji, vailhah lai tah hin khat beh hin bol in. Boi, agent pan jong matha jong khat kamu jou tapoi, nadam jou lou. Kamu jou poi, kajen dia hahsa tai ati. Kadam jou lou ti ta. Ipi hile Pathen koma nin tao ati. Sun lang hin khatvei hin phone kit ne. Chuchu phone a kakihon chai na, date kahepon. Nenem hin aumpi nu hin ahet, ahi. Pathen min in eingaidam uvin lang, kachate toh kahung hung ahin, chapang hon pon chin chon lang boi nung len pon khat ka pute. Kei phat chen chu tante, kasei kit. Chang khat kaga sei nom e o. Kaga sei nom khat seh seh aum e, kasei hai khat na me ka u hi tuchung hilou kahung masat a, adammo vanga, tuchan gei, hiti chan gei dinmun hi ding lou lai ahin, hoitah a kihoulimpi thei, kipuidoh cha ani salum hi kioipi a kihoupi pi ji lai ahin ken kasei ne. He o leiset chunga dinga nang hi mi vangpha chungnung nahi kati ahile, boi ipi tia chu nasei ham kati ati. Na sum le pai genthei tah a nahol a pon nakhol khol lai chun hitabang dinmun hi dingin lang, hitabang natna hi chule chun jendo dai louva namo thi ding ahitan, tuin, genthei tah a sum le pai naholna aga Pathen in nacha, service khat nape tan, namo service nanei tan, tua nadammo hi naji jong adamin, nacha namo hi jong sum asangin, chule, neopi le lenna jong, nungah gollhang aum nalai jin najen thei, hiti chun nang hi mi vangpha chungnung nahi. Nang tabang hin kei hin naleng kaji jong um talou, khun e sum le pai jong khun hoiya ala a, khun e jen de ong he o mi vangpha nahi chu na kati le hi chu boi ati. Chi kakipah na pe ama jong kipah. Sei va hi chu boi. Kei jong chu kakipah na pen tah hi e ati. Chu kaga seidoh nom hi hung kon, hon chu ka apu ting, keiho phat chan chu tante. Kipa umin, aban, ana chao chao hitin jam ta, pute langa konin, houlimna pha, ina cha tauvin, chunglang jong hi, no program kichai chai le, hung ju ding kahi tile, tabang hin aum thim in. Ipi jongle, nomin ana che u hitin. Tua houlimna hi, tute pha hung hi ding ahin, amaho ahung kichai chai le, Khonei houbung lang hung hi ding ahin. Khonei houbung langa hi, men, youth, women ho jong, hiche phat sunga ahin lah pei pei diuvin, temna kahin nei jin tuin, tute pha peu te. Tute pha, kiti le, kahi diu hi, kahi lou diu hi, chu kakihet behseh pon ti jongle. Seinom tah tah um jeh a chu, kahung dingdoh jing ahi. Kei hi, koiman nahet behseh lou mei thei u kahi, nahiuvin. Chuchun, themkhat introduce hung kibol leng. Kamin Thongkai ahin, kaumna Tuibong Churachandpur ahin. Chule, chulai insunga, Kholnei lam loipa chu kahi. U Lhing le aloipa U Janglam ahin. Chule U Hatnu le aloipa U Paohen ahin. Ahile kei kahin, keiho jouse nulamcha, keiho nulamcha lah a chu aneopen chu houlim dinga in sei hon le. Ka u teni sei hon jeh a chu thu hon nil ngam louva, ken phat kan lu ahin, ka hung dinna jeh hi, keiho nu lam cha jouse thalheng a hung ding kahi ti hi, kahin seidoh masan ahi. Kipa um e, thina chung hijongle, hitia hi kiup thei a, kisasa thei a i um thei u hi Pathen in lungsetna lai cheuvin, amasapen in i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Insunga hin, hichelai insunga hin, thina, lunghemna, lusun pudouna, atam thim lheh tan kahe in. Amasa in, Haosapu Kausonmang in ei thisan uvin, chuteng kapinu uvin ahung thi kit in, hichepa chu kichai tadem kiti le, tu chungin uneinu in ei thisan kit uvin ahile, keiho jong hi kalung u nasatah in ahong in, kalungthim u hi lhep lhep ngai ding tobang khat in kaum doh gu tauve, ti hi kasei nom ahin. Ahin hiche hi vangset jeh ahipon, Pathen in mihem chu khatvei peng a khatvei thi dinga eisei jeh uva chu, hiche i phat cheh u chu hung lhing jeh a, hitia chu thina hung lhung jeh ahi jeh chun, eiho in itobang khat in ingaito teng le vangsetna in akila jin, vangsetna vang ahipon, Pathen thutep ahi ti ihet jeh uvin, i Pau Pathen kahin thangvah kit in ahi. Kahin sei nom u ahin, keiho nu lam cha jong kabol ding dol dol ho chu kakibol tauvin. Itiham khat a chu chunga hi kabol khel u aum kha le nei ngaidam diuvin taona kahin nei in, hitobang thina lusunna inei chungchang uva, ikipohnatna ho le ikingailutna ho jouse u hi, akoi koi a hung jouse hihen lang, keiho jouse hijongle ibonchauvin Pathen in phatthei boh peh tauhen. Kipa umin, nisin khojinna sung hijongle, i program te ho aban banin hung chan uvin, Pathen mapuina jalin jona lam jong ahung hi thim tan, hichan geiya ihin pui pau Pathen ahi jeh in, amasan Pa Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Ani channa in, tuni ka un eidalhah nau chunga, kin thempu a eipanpi u Gampi Pastor pa hi in, chujongle Central Church Saikul a um Pastor pa hi in, chujongle tunia vaihomtu a eipanpi u Gollhang Hekhup ahi in, amaho chunga kipa thu kasei jin, amaho jalin Pa Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Athum channa in, tuni ngailutna jala hung kalsong jin le vei a sopi u le nao ho jouse, nathilpha bol u hi Pathen in nachan cheh uva phatthei naboh tauhen ti jong chu avelin kahin seidoh nom kit in. Tuni hin, kiseina lhum kei jongle ka u chung thu hi, khovah ni thum ni li kisei jongle kisei chim lou ding ahi. Ama hi 2017 in, lhasam le lhinglel tah kihi jongle, khosung houbung sung neocha kihi jongle, pengthahna ahung kinei jin, hiche a kon hin mopohna ahung kipang in, ama jong hin anat lel lheh vangin, hitichun ichan ham khat in eitosat in, eimapui in apang in, ama hi alungmonpi tah, akineppi tah ka un eidalhah u hi, kei jong ichan ham khat in kalung athom hao lheh jingin, tuna hung kalsong ho jouse jong lungthom hao cheh diu katahsan in, houbung mite jong kidong cheh henlang le, tunia eidalhah nu ka u hi houbung mite jong thom hao cheh ding katahsan in ahi. Ama hi Pathen houna lam a jong hin agut chu in, eihin sei soh kei tauvin, ahin sei masa ho in, sei jong chu seida thei ahitan, ahivangin tuni kasei lou ahile nidang le hitobang phat hi kimu talou ding ahi a chu kasei ding hintin, ama hi dah agin gin ahile, ama hi kigong a Pathen maicham phung hi abel jing ahi. Masapen a pang, alhun le taona kimana khong avei a la asah jing. Gambi ho pha hung hi intin, amaho ahung kichai chai le, houlim nom koi hile kitia hi Area Chief chule Gangpiang a nu tinin amaho in hetsah in, ama tinin pha hung kipe le, achaina chu kin thempu pha hung hintin, ama vang hiche kah a chu ahoulim nom tenten ho ma le, Gambi ho pha lah sunga hi in hetsah diuvin temna kahin nei jin ahi. Tuin gampi ho pha ana pe u tin. Amasa in, van le leiset sem, eiho jouse damna eipeuva, nikho le phat ho hoitah eipeu, Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen kahin pe in ahi. Chule ani channa in, tuni khoa Christa jal a jana chang ho lamkai ho jouse hin, chule minister ho, minister pa hin, chule tahsa lama ja um tah, sopi u le naote ho hin, tunia inu ngailut jal a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin, nachung uva kipa thu sei jou hijongle, kangailut nau kalem uve ti vetsahna in kaphot jeh lam kahin dom in ahi. Ai, tuni khoa hi masan keima hile, KBC Committee number 19 a chairman khat kahin dol a chu. Ai, gam mi, mi houbung mi hita lemna kahin bol ahi. Chu khatna hin chule, ani channa hin. Eiho gambih kivaihopna sunga tuni khoa inu hi, hinkho lemna neina hin, gambih mite dinga thil khoh tah ahi dol chu, athil dang dang in seida tang kating ahinla tunia thil khoh pen ahina chu. Gambih number 3 a, 4 a konin 3 hung hiuvin, 3 a konin kigom khom uvin, gambih ni hung kikhen uva pen gambih number 19 hung hi a jong, ama hi nute lamkai hung masapen chu ahung hi. Hichun phat jousen laiya, akijihna chu imu soh kei diu ahin, hinla cha hin themkhat suhdih nom khat chu, 2011 to 2014 kiti sunga hi, women chairperson in apohpin chai kijih lou hin na. Hijong chu ina het be ding kaga sei nom in ahi. Hijong chu hin, hichun ama hi tunia hom thom tah houbung mi chule gambih mite ahilouleh khosung mite muntina u le naovin eingailut nau kalval a chu gambih houbung khat tabang a kium ahina chungchona chu, hiche gambih in jong ngailutna sangtah akinei e ti chu, tunia kihon kahung phondoh ahi ti chu kaga phondoh nom e. Hichun houlimna hung sot tah jeh chun saotah a houlim ding chu kadei ahin ahinla, hung houlim sot lang in mitthip soso ding hitah jeh chun hasei sao tapong kating. Hichun keihon tua hi, ken houlimna kanei chai tengle, gambih sunga worker ho sungdoh intin, khat ka jong hi lim kikap nom in na. Jou tengle thilpeh ho chu kanei diuvin, chu kichai chai le nuten phat kilo ding atum bia. Tua hi general ahin, chule youth department hin, chule pate hin, kigoma khat khat a chu kan bol diu hin, chule achaina pen nute hin angailut sang deh jeh a chu tuma hi mon phat chomcha khat la nom hin. Hichun ahivang minute 5 kal vang ala lou ding kan tin kin in ahi. Ahi chu, neo khat a sei intin, tuin ngailutna jal a kahung nau vetsahna chun athu sese louvin, worker ho si mala hung milang pi dinga lom ho chu hintin, hilanga hung le kipa minte. Hiche hi pate le youth department in ahin gon hin general chu treasurer pu le secretary pun pun ho hin kilang tin, pen ha. Kan khu chai le kei phat hung kichai ding hin nuten minute 5 tabang kila ding kan tim kin phat kan pe. Mi chom khat kapsah tuna hung tung a. Gambih a chairman pun jong ahin sei tan, hijongle ama chunga hi pon goh se ding hilouvin, nute ho eilamkai nau ama hi aluboh ahung hi pen jeh a chu chang khat chang ni hijongle seilou ding hi phamo kasauvin. Hijeh chun tuni in Pathen lungsetna chang uvin gol le dai ho jong boilou hel in nomtah in ikimangcha thei uvin le hitobang chanpha eipeh uva Pathen ahi jeh in Pathen chu thangvah in um hen lang kakipah lheh jengin, tuni hin kaga ngaito ahile, Sopi u le nao tamtah jong hi athi ding teng le, ipi ti sei ding ham, ahinkho akikhel man theina dinga hi Pathen koma hi atamjo hi phat hi kithum be ji ahin. Tuni hin ama hi ka u hi ka ngaito ahile, vangpha ka kisa in, ama athoh lalna ho, athoh be na ding jong hilouvin, athoh lalna te ho, athoh louna ding joh in, kineppi umtah in, ama hinkho hi abei joh ding hi, deisahna joh hi akinei soh kei in, ajeh chu aman athoh hi alal in. Hijeh hin ka ngaito a le, Pathen toh, Pathen a dihtah a hinkho aman jeh hin, hiche chu iga seinom u ahin, ama hi injon se, chairman pun jong hin sei tan, Gambih number 4 a ana um a pat na hi ahin pu pan ahitan, Gambih hung kihop ma pat na ama hi, hiho Gambih a dinga hi lamkai masa hung hi toh lhon hin, tahsa jong kei dinga jong ka unu ahin, lhagao lama jong iti ahile, ama a kona hi kei jong abana, ama nung hin jui kahi jeh hin, katoh theilou, ahilouleh kahet lou ho, ama jongle ama hi kakidoh jing ji ahin, kana pukhomna sunga jong hin, iti ham kihetkhelna, ahilouleh ipi ham boina themthem ama jongle, ama hi kadoh jing ji ahin, kathom hao lheh jengin kangaito ahile. Tuni hin Gambih sunga nute atamjo hi, kihung kimlou ahin, hijongle tuni hin ama ngailutna le ama jana jalin pon khat, inam pon u khat hi hu ding ti chu, deisahna jal a chu themcha hijongle kahin sei ahin. Amen. Phat achaina lampang chu ahung hitan, tuhin Area Chief ho chu phat mun kilu dingin ikouvin, amaho kichai chai le Gambih a kana theng ning hung peipei dingin temna kanei jin ahi. Chipen len kitabang. Ichin ko yin ni, ko hen lam hen ni ko jong le. Pathen in eilungset un damtheina eipeuvin. Hitabang phat te ho, kivuina thei phat te ho iga chan thei le lungset in tin kathangvah e. Hitu lhon chun tuni nikho, eiho area haosa hon jong ima hijongle, pon chu kapu nom un, ajeh chu kathom hao le jeng un, ajeh chu nupha, nuching khat in eidalhah u kiti hi, keiho jong kathom hao le jeng un. Achuti a chu area sunga hi, hiche inneinu, inneipi, inpi ding, pha hi kagel le. Pathen in ahinkho asem dan tin, leiset mihem isem le le, isaosah thei le le, chu hitapoi. Pathen in ahinkho asem a, laitan sa chu, mihem in ipel thei lou ahi. Achuti tan dan chun, pung khat makhai vel chun aum tapoi. Ahile, area haosa jong chun kakisei nom lou vang uva chun, kakipah to lou vang uva chun, kalunggel cheh uva chun, kathom hao cheh ding chu kitahsan jeng ahi, jeng kana thom hao lheh jeng. Tuni nikho hin chairman pu chun sei hen lang, Pu Payang, ama chu chairman ahin area sunga dinga chu. Ama chun hin sei hen lang le, pha lheh jeng ding ahin, ama chu aong thei tapon, ama seat chu, ama post chu, ama kei gel lou ahi. Achuti a chu, tuna hi, hiche inu in eidalhah chungchang uva chu haosa hon jong kathom hao ve, ti hi, vetsahna a, pu neocha jong la, pu khom hen, ti chu, kadeichat jeh hung ding toh ahin, hichun, Maibung lit hi haosa pu chun hen lang, hiche inu chu, hiche pu chu hin pu pante. Hiche kichai chai keiho phat chu, hung kichai di, ahi mai jeng. Group jong kipa thu kan sei in, Reverend pu chunga jong, Pastor pu chunga kipa thu kan sei in, kan jouse ho hi ngailu ni chunga, kei jong ngailu na jal a kahung doh doh ahi uvin. Ama hi, kin le dong ho hung kipat masang in nahin pe masa, katin apha pen ahin pe. Ka u neinu achaina, akholjinna, aleiset kholjinna kin hilou le, seida tange kati le, le ta. Tunia chu, mi kin ho kipat masang kati chu, tun lamkai ho jong hung kikim in, ahoulim ho hung kilha lha tan. Naote ni kibop kin chun, Gambih chairman pa jong kin chom alhai in, secretary pa jong kin chom in lhai in, Paulet pa kova ta um talou, ama hi treasurer ahi, ama hi ana sol uve. Nute lamkai ho jong khatcha hung kon ahile, kin le dong a che suh kei uvin program ana tam in. Ahile, chuni chun, Gambih mina houlim dem lou khat Paulet pa hung kihin nai. Kei thilpe ding in asi. Kei athah kahin treasurer bep kahin nang hung pang ta le ka houlim in ahile. Ka u Thong in. Marriage kichai chun pi se jong. Na u ni banga Gambih ngailu a, kin ni a, houlim ding a behel hi. Atoh lou um lou ahi tin ana lainat tan in. Nang chakhat houlim hi le chun ana toh lou si lou dan a um ve ati. Tunia chu jeh chu kei jong. Ngai ta. Tun vang, ham lou nu ka u neinu lungdam sel in tin ka u jong. Insung mite na lungdam sel diu ka tahsan e, lamkai ho jouse hung kikim uvin. Hung kikim uvin, Gambih min in nu hina mantamna ngailutna jong asei un, thilpeh jong ape uvin. Hiche ho lamkai ho jouse jong, achung uva kipa thu kasei e. Ka u neinu hi, ka u kikim lang gol a um nu jong tujan in kahung thei poi, ka keng adam mon, atin dikdi kahung gen phanan bol in bol cha anin. Ka neinu pa le ka u Tingkeng bol cha hi kit in, Mangnu nu le kei kahung hi kit in. Keini kileng kahi vangin ka u neinu toh kahung kigol bop na ho hi Pathen natoh jeh ahin. Kei hin u nun jong kanei jin, gol in jong kanei jin, ka nu teni jong gol cha ne, gol ne kitin, o nang, o gol ne kitin. Mo ja teni um khom masang ahi ta. Hiche jouse jeh chun hung kingailu na hile, ka u neinu jong hi. Gangpi jang a, lou alhon hon in, ahung khosa hon in ahi. Nom lou. Aman he ning, ati hoi, kati, i vangset chu o, ti bem he ning, kati. Tui khu ati thal ho, o lo la chi jong le tui thal ahin. Eini ni kei kisep gam chalin tui thal chin. Apona tui thal ahin. Nom tah a chi ho chu phat um lou ham. Eini gam te tah a chi hi, ati. I va kilo dem Pathen phat eipe ham e kati la ma ani se kei. Ta kikin no no jing kisei mo mo ji, ko i kei jong tu ti ma kai. Ka nu, ama nu, ka nu hoi chu. Ama nu eingaidam in tin, ka sao sei jep tan, ipi in jong eingaidam in kei, chan chu tan. Kipa umin program chaina channa hung pang ho jouse chunga kipa thu ahung kisei jin. Achaina lam pang hung hitan, tua hi achaina hung hitan. Tunia kin thempu a kon jam ta Pu Pastor in aman aphat ahin kilo le achai tah tah dinga ama phat kahin pedoh tan ahi. Hall khat a ito vangin, mun ni mun thum a program nei uvin, boi lheh jengin. Tuin kei phat bouseh in pe uvin lang, adang sei jong thum a uvin lang. Kipa umin tuni ahoulim jousen isei uva le, neinu phatna le potthona jousen isei uvin, kipa umin ken jong Laigambi Kampo hi tukum hi akum kichatna, chule achaina lam hitan. Ama kahin hetna hile 2008 a, tua Reverend Maopithang, Pro Pastor hilai, kavet lai a pat a, hung kahin het pan hijeh in, chikah la, chua pat a kahetna, tukum, kum 10 changei kahin hetna hin, ken jong kamuanpi le ti chu, keima personal a, keima hin an kahin sei nom in, chule, jua, hung het kan pan sei nom in, jua, konte hi, Pastor Satminlen in, khat ana bol sa um in, iem dele, houin kai hi, anong kai uvin ahile, ana sa sa u, ati. Mi ho, kho la, tina chu, mi kim kei hi ati ana sei. Ken jong hahsa kasah pen chu kum li sunga hi, church office, houin koma church office um in, kina sot ta, na. La tuni i dalhah lou hin. Lhom pen a la thu na li sa chai kai, midang o, midang o kei lou hin. Chu ama pot thon chu tuni in se ka nom in. Tua hi ama thi ta. Tu kal teng le, houbung lamkai hon. La sa ding, na kilhen lou lou ani le. Houin kai uva hin kan thei um le ta, chu a se nom e. Kipa umin, chan ho chu phatna, mihem athi nikho a phatna tampi sei lou hi. Hiche hi mihem hinna, i lo u cha hi chu. Tunin chu a sei lou nom in. Tolon in tunin, thil dang ima, tam sei tapong ding Bible chang, konin tuni, kilungmon ni thudol a. Bible chang, First Corinthians bung 15 na chang 35 na hin, sim kating, 41 chang kei sim sau thing ni. Ahin mi khat touvin, athi ho kaithou a iti um ham, itobang tahsa bou pua um hiam, tin ti. Vo lungthim bei, nangman muchi natu chu athi lou le akeh poi. Khonunga akung a bah ahung um ding chu nangma tu hipoi. Kobu hihen lang chang dang hijongle, nangman achang bou natu hi. Pathen in alungcham a tahsa apeh ahipoi. Achang takip chu ama dolseh tahsa apeh kei. Amavang sa jouse akithakhat poi, mi a hihen, sa hijongle, vacha le nga hijongle, put chom cheh hi. Van bou um in, leiset bou jong um e. Ahivangin van ti pumpi loupina chom ahin, leiset bou loupina chom ahi. Nisa loupina chom ahin, atha loupina chom ahi. Chule ahsi jong achom ahi, ahsi le ahsi jong chom chom um e. Pathen simna pa Pathen thaven Pathen boh pen le. Tuna sei lou nom pen u chule. Tuna hi ama tahsa bou pa chu hung kikhel a. Hiche pa chu tuna eiho dinga chu, lhagao thudol a chu, hiche hi eihon itu diu ahitai. Nikhat ding la kona hung keh lou ding chu. Adalhah insung mi ahi dia, aneipu hen lang, chate hen lang, mounu hen lang, tute hen lang, chule khosung mi ho, suklona ngailu cheng un. Hiche, eihon tunia hung kitu pa, atahsa pa, hichea kona hung keh lou ding chu, hiche mu ding kinepna jal a chu, eihon tunia hi, tunia chu pan la diu, hiche kinepna chu, tunia nung le khat, kei boncha vai kilhon bon tu diu a Pakai mina chu sei nom e. Hiche nu nai le, thi nikho, hitobang thilpha bol hung kisei kit diu ahi. Hiche kalval a chu Pathen in thilpha pe ding a chu kinepnau, isei lou nom e. Hiche mihem ama thilbolna ama toh phatna chu isei nom a isei ding a tampi sei ding um lai ding. Kei jong kei chan, kei agam mi hilou, ahilou le, phat chomcha hi kihetpi jeng uva, jan hot kihet nai le. Tuna insung mi, chu sopinau ja, ihet doh kit nalai ding. Chu chu igel a le. Nang le ipi la lhang pen sei nom chu. Thi nikho a hitobang thilpha hung pohdoh ti chu mi jouse. Tuna eihon ilolcha. Mun khat a, khatvei kasei doh in. Pasal khat, chukhom, tuni, tujam khat athi ahile. Athi nikho, eihon cross ngai khat bou chu kiang tho kit ngai ti chu. Eihon i Christian chate ho chung phan. Tia, cross chunga isut chu lhangpi chu. Alam a chu chukhom ma, chukhom, alo chu nem mi hi ja chu. Tho kit ni chu tahsan lou, na. Sut lou ding la, nom thei lou. Alungdong lou na hile. Akihou chu, mi khat na akitoh khan. Ipi thu tai mo te, ai ti. Chu boipi ding ahipoi. Amapa hi achi chi na la kichi tai ti le ti. Tulai ho jong tam jo mi jan mo chu, ithi neo le achi chi na kichi tan ti ti chu. Mi lunggel thei le. Amapa chu ho. Hitobang mi chu. Pakai chun, ahile, asei chu, en lai jeng a tisai. Hichu hilou ding tunia eiho jouse hi. Christian khat hina uva. Kinepna neitah, tunia u neinu banga pachat chang thei tah. Hini diu vai tunia khanglai cheng sin diu. Idel cheh diuvin Pakai min. Hichea kona chu ikitilkhounau. Chuchu thupi pen hi dingin. Achaina kasei doh lanin. Hichan chu tunia lhagao thudol a, isei keu lim nau. Hichan chu henlang tuin. Jo teng le, sumite hon, iham, kan ding ma ding mo le chu, hon to sa na ma lang, wa cha la kha i pa, hao te. Houbung la 294, kina lui ga lo, i, pai ta um e ti chu. Tunin, hon chan sin, ti chu ho ding a, vai la nau, henlang, ti jo teng le, i man Pathen in a ta ma ning ka ting. Si lai sa chong in, Thil ma kan ding, thil ma suhdoh ding ma le, suhdoh san nung lang. Ama kaman chai chai ding le. Chu, alam chi pe pe ding tai ti chu kahetsah nge ve. Ole, kipa min tuin, sema uvin, houbung la, tuni 94, chi la chu, bon chan sa dingin, kipa min sa kan tau te. Kangai uvin Pakai, kipa lheh jeng uvin. Pakai, nangma hitabanga mi lupha neipe uva. Kakin kan che uva damsel a lai mun kon han pa siuvin. Kachate, hao thil khat chin un pi ding kati uva. Nangma puma hiatna Pakai Jesu Christa mina kon tao uve ahi. Ale, se nungin thil ma, sutu sai bang kuma, sutu kuringin ko sa ni, amen te. Bible chang sim dong e. Levin keiman nangho thu khat kaseipeh nahiuve, boncha ning lou ding ahi. Ahinla sumkon gin nungtena chu hai khat sunga mi khat kal louva, boncha va kikhel soh kei ding ahi. Hichu sumkon hung ging ding. Chule thiho chu monmon thei louva kaithouva um ding. Chule eiho kikhel ding ahi. Jeh a mi tile hiche monmon thei hin, monmon thei lou chu kivon a. Hithei in hithei lou chu kivon ding ahi. Chutia chu monmon thei in monmon thei lou chu kivon a, hithei in hithei lou chu kivon teng chutah chule Jonah in thina chu avelhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Pathen sinna pa Pathen thalheng kathei boh kihen lang. Tunia nu, ipiu, tok lana, tia, hiche lhai muna hi tahsa hung peng monmon thei hi. Lai muna hi koi hitan, ama van khat teng le monmon thei a, monmon thei lou a hung kaithou ding hiche lhagao. Hiche kimuto ding kinepna chun tunia insung mi dalha, u le veng, sopite naote, lungmonna le kipana ti tahen. Hichu iseidoh toh lhonin, tunin keima Pakai lhacha, Reverend T. Thanghosei Haokip, Pastor, KBC number 19 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng mina, Nu Lun, Thangkhonei hi Hoilemna hitai tia phondohna kanei hin. Tun ama lhahnao, lei chebei chane, lei neocha cha ga. Aseu ta. Kasep po. Asep mu yo. Koima aseu. Ibui nau, kini chan chu ne te.